Yecubahiro Mana mushobora vyose, Mana dushira imbere muri vyose, ntituzohengeshanya kuko naza dushima ivyiza utugirira. Icubahiro n'ikibi cawe ibihe bidashira. Barundi kazi bakozi bakoresha. Ejo bukera tuzokwitabira ibirori vy'umunsi mukuru mpuzamakungu wahariwe abakozi n'akazi. Uwo munsi tuzohimbaza twisunze ca civugo cyo mwaka tuvuga tuti muri uyu mwaka w'umunyamwete murundi wese gira ico ukoze kugira ngo Uburundi bushike kwihangiro ry'igihugu giteye imbere. Ico civugo cunganirwa n'icivugo ca kuno kwezi kwa Rusama naco kikaba kivuga kiti tugwiza umwimbu tuzirikane ihangiro ry'igihugu cifashe mu mwaka wa 2040 giteye imbere mu mwaka wa 2060. Barundi kazi bakozi bakoresha. Iyo tuvuze kugwiza umwimbu no kuvuga ko umuntu wese ategerezwa kurema itunga rishasha uko bukeye uko bwije. Muca mwumva rero ko uyu mwaka ari umwaka wo kwigiza kure ico cyose amazi umuntu bigatuma asubira inyuma mu bijanye n'ubutunzi canke akaguma hahandi. Dushaka ko umurundi wese yikubita gashi akaba umunyamwete kugira ngo ashike kuri ryahangiro ry'umurundi wese kugira umwidegemvyo mu bijanye n'ubutunzi. Turifuza ko uyu mwaka wohera ata muntu agiteza amaboko. Uri umunyamwete igikorwa naho coba kigambaraye ukungana iki umutima wawe uragutonganya mu gihe utagikoze. Mu banyamwete niho tubona abantu naho imyaka yoba ibaremereye baguma bita ku rutare bakora ijoro n'umutaga gushikaho mbere uza wumva bavuga ngo reka ndime ndonke ivyo nzosiga mu nzu ejo nibaza kumpamba ntibazovuge ngo nta gipfuye. Uwo mwete niwo dukeneye, umwete umuntu yumvamwo nk'umuhigo hamwe yibwira ati ntegereza gukora atari ukubera babintegetse ariko nyabuna kubera numva ko ari ryo teka ryanje. Iteka ry'umuntu naryo nk'uko tubizi ni iry'umuryango wiwe. Imiryango nayo yiha iteka n'igihugu cose kiba kirose iteka kubera ko igihugu ari urufatangane rw'imiryango. Barundi kazi bakozi bakoresha. Gukora ni iteka kandi Imana irahezagira abakozi. N'impanuro dukora mu ijambo ry'Imana rishimikira kubikorwa. Umutumwa Yakobo ati ukwemera kutagira ibikorwa kuba kwarapfuye. Umwanditsi w'igitabo c'imigani muri Bibiliya Nyeranda nawe ati wakinebwewe uzoryama gushika ryari, uzova mu itiro ryari, ugusinzira gatoyi, uguhunyiza gatoyi, ukorera amaboko gatoyi mu kwiryamira bituma ubworo bwo kwinjirana nk'ikirerezi ubukene nabwo nk'igisuma. Kuva kera abasokuru baraduciriye umugani bavuga bati ubutarima ntamira. Ukabona uno munsi uri umukene rero nurabe neza iyo ubworo bwawe bwavuye hanyuma wite ku mwikomo aho kuta ku bandi. Barundi kazi mu gihugu cacu turacariko turiga gukora. Aho hambere hahise twaritiranya gusukurira abandi no kwikorera. Nico gituma dushimira abamaze gutahura icari cyo gukorera igihugu no kwikorera bazi neza ko ari amasaha yo gukorera bene gihugu n'amasaha yo kwikorera mu kugwiza umwimbu. Abo nibo bariko batuma igihugu gihindura ishusho kuko uwukorera uwundi nta kindi atari gukorera inda gusa agafata casize. Ariko hariho n'abagifisha ubusa amasaha arenga 16 ku munsi. Hakaba n'ababesha ngo bamaze amasaha 8 ku kazi naho bayamaze gusa aho akazi gakorerwa. Abo bamaze gutahura nibo bariko baremitunga, nibo kandi bahaye akazi abagenzi babo. Tumenye neza ko uyu munsi ari uw'abakozi n'akazi.
ni umunsi wo kumenya ko umukozi atari umuja w'umukoresha ahubwo ko abo babiri ari magiriranire. Umukoresha yazanye igikorwa n'umutahe, umukozi nawe azana ubwenge n'ubukomezi. Iyo abo babiri bakoranye bashize hamwe umutima n'inama, baraheza bakagwiza umwimbu. Nico gituma bagengwa n'amategeko kugira ntihagire abagunga abandi. Turashimiye abakozi bakurikiza amategeko y'akazi kandi bakakarangurana umwete, wa mwete utarindira igitsure. Turashima kandi ko ibiganiro hagati y'abaserukira leta, abaserukira abakozi n'abaserukira abakoresha bigenda neza, kuko bayaga bashira hamwe ingene akazi kariho karagenda n'ingene kotera imbere gusumba. Ariko rero ngume nibutsa, leta n'igihugu, igihugu naco sumukoresha, kiretse mu mashira hamwe y'igihugu agwiza umwimbo. Abakorera igihugu nibamenye ko ari abasuku basukurira abene gihugu. Iyo baba bari abanyakazi, umukoresha nawe akaba ari umwene gihugu, bisigura ko uwo nyene akora nawe aba yikoresha. Mbega uwikoresha yokora gute? Yosaba iki umukoresha ko ari we nyene? Turashima cyane ko abakozi n'abakoresha batahura ko ahatari uburongozi bwiza, iterambere ry'abakozi n'akazi rica rihungabana, umwumvikano ku kazi n'umwimbu bigaca bigabanuka. Ikiduha umwizero wakazoza keza k'akazi nuko abakozi benshi bamaze kumva ko ingorane ziduhanze twese no munsi ari ubukene. Ubwo nabwo kujya nyene aho kwidogera umwijima wopfuma watsa urumuri, aho kwidogera ubukene no kubugomorera ko ingabo z'abakozi zikabugwanya gushika zibutujije. Nuvuga ko twokora tugize urunani rw'intamenwa, tuyoboka abakoresha, twese twumva ko dusangiye ugupfa no gukira. Barundi kazi bakoresha, imbere yuko notanga impanuro, reka ntangure ngira ico mvuze ku vyaranguwe ku ruhara rw'ubuyobozi bw'igihugu. Burya ngo itara ryakije ntigihisha, ivyaranguwe birivuga. Kubijanye n'abakozi ba leta, ico twari twiyemeje kwari kugira uburinganire bw'agashirukabute, abakora bimwe bagahabwa agashirukabute kangana. Mvuze agashirukabute kuko umusuku w'abene gihugu ntahembwa nk'umunyakazi kuko si umucangero. Ico gikorwa rero cyaratanguye kuja mu ngiro, naho hari abo twasanze baribagiwe kubera bakorera mu bisata bidasanzwe, ariko nabo nyene borema. Icatumye duteba nuko abo twatumye twasanze muri bo hari abatari bwamenye gutandukanya ibikorwa by'abagenwa mu mabanga n'ibikorwa by'abahinga. Mu bisanzwe abahinga nibo baharurirwa agashirukabute, mu gihe abagenwa nabo babaha gusa agahimbaza musyi kiyongera ku gashirukabute bahora baronka ku gikorwa cy'ubuhinga. Aha ndahanoganza kugira ngo tubitahure kumwe. Ubugenwe mu mabanga ayajamwo avuye mu gikorwa cy'ubuhinga, kandi iyo avuye kuri iryo bango asubira ku gikorwa cy'ubuhinga. Nico gikorwa cy'ubuhinga rero gifise agashirukabute kuko ni pete riraduga. Ubu rero abijeje bariko barasuzuma ivyo bikorwa by'ubuhinga muri ivyo bisata bidasanzwe kugira ngo bashinge agashirukabute kavyo. Ica kabiri kwari ukuherekeza abakukuruke ngo bagire ubuzima bari mu karuhuko k'izabukuru. Nico gikorwa kiraremvye naho kitari coroshe. Ivyigwa bigeze ku ntambwe ishimishije, igisigaye no kurondera uburyo leta yo kongerereza amashira hamwe atayaniriza kazoza abakozi. Kubera amikoro atari kirenga, ico gikorwa kizokogwa intambwe ku ntambwe. Ubu tukaba turaharura ibice kwijana by'agashirukabute bahora bahembwa
vyoba biratangwa mu kurindira ko hatangwa agahembo kangana n'umushahara umukukuru ke yaragezeko. Tuzobikora isemo kwisemo kuko turazi ko n'ukuboko kwiyaga aho gushika. Uko umwimbu uzoza uraduga nabo bazodugirizwa. Nico gituma dusaba abakiri ku kivi gukorana umwete n'ubwira kugira ngo iryo hangiro turishikeko hakiri kare. Barundi kazi bakozi bakoresha kuvyerekeye abakozi atarabasuku. Uburongozi bw'igihugu burazi ko bugendera ku civugo cyo kumunwa wose uronka ico fungura umufuko nawo ukaronka amahera. Niyo ntumbero twashaka gushikako mu gushinga amakoperative ku mitumba yose no kuyasahiriza mu kuyagurana umutahe w'intango. Ni muri iyo ntumbero nyene twashizeho umugambi payeje wo kurema umwidegemvyo w'ugwaruka mu butunzi no kuruha akazi. Nico catumye kandi dushiraho ibanki y'ugwaruka n'iy'abakenyezi kugira zingurana ugwaruka n'abakenyezi bafise imigambi y'iterambere. Mbere twaciye dushiraho ikigega c'ubwishingizi figa kugira ngo abatagira ingwati mu gusaba ingurane boroherezwe. Mu gisata kijanye no kuronderera akazoza abene gihugu atawusigaye inyuma, imiryango yugarijwe n'ubukene ntiyibagiwe. Kugira nayironke inzira yo kwiteza imbere mu bikorwa, umugambi w'igihugu mera nk'abandi uheruka gukwiragizwa mu gihugu cyose. Ku ntara 18 12 ziramaze kuroswa uburyo ku miryango yababa ibihumbi 100. Muri uwo mugambi mera nk'abandi urugo rwose ruzoronka amafaranga ibihumbi 72 uko amezi abiraheze. Turizeye yuko inyuma y'imyaka 4 ata murundi azoba cidoga ngo ndabuze ico nikenuza. Kubera utwo twigoro twose kuri uyu munsi uri hejuru, abantu benshi ntibidoga, mbere hariho uburere bavuga ko umukene ari kinebwe gusa kuko n'ubutagira umugambi araronka abamuha akazi. Ubu turahaye turabona inyishu kuvyo twifuza kuko utereje amaso ku mitumba urabona ko hacibibatsi kubera amazu y'amabati ariko aragwira ku bwishi. Ico ni kimenyetso kitabesha ko na Nyarucari yatanguye kuba umukire. Rega turazi ko atawubakisha amabati n'amatafari aturiye yarayo busa. Turabibona kandi iyo turiko turatemberera abene gihugu kuko ubu abagenda ibirenge bisa basigaye kurushi, abambara ibishambara basigaye hake. Mbere n'ingwara ziragabanuka uko bukeye uko bwije kubera benshi bafise ivyo bafungura. Biraboneka kandi ko n'abarundi bafise amahoro ku mutima kuko hatagira inzara ntihagira inzigo. Turashimishwa n'ibikorwa byo gwaruka kuko turabona ko bari ku kivi. Akabirya nta kazi na kamwe bagifata minenegwe. Kugwaruka gubu ifaranga ntirigira kamoto barihiga aho riri hose kiretse kwiba. Mu myaka 4 umugambi payeje umaze waratumye igihugu cisununura ugwaruka gwishi ruraronka n'akazi. Birahimbaye kubona mu gwaruka gwafashwe mu mugongo na payeje harimwo abatanguye ukabakaba mu ntoki umuriyaridi w'amafaranga y'amarundi. Turaterere intege abarundi bose kugira ngo baba bagwiza tunga gutyo dushike rudatevye kuri ryahangiro y'umurundi ateye imbere. Abagwiza tunga bagiye imbere abandi mu kugira imigambi y'iterambere no gutanga akazi, ivyo basaba kugira umwimbu ugwire turabizi. Numuyaga nkuba kugira bahingure n'amabarabara kugira ngo bashobore kunguruza ibidandazwa vyabo, ni kandi no koroherezwa mwirangorwa ry'imigambi yabo. Barundi kazi bakozi bakoresha. Uno musi rero umukozi wese yibaze kandi yishure. Mfisiki mbuziki kugira nkore ibikorwa bidubuza ubutunzi kugira nanje ntera imbere mere nk'abandi. Uburundi bubuziki kugira bumere nk'ibindi bihugu biteye imbere. Tuvuze ibihugu
abagwizatunga baca bumva ko bahamagawe mu ba mbere. Noneho turavyibonera, turabona ko muri ku kivi mu myaka mike cyane mwarashinze amahinguriro mu ntara nyinshi z'igihugu mu bisata bitandukanye, haba mu vy'uburimyi, inyubako, amahoteli yakira ingenzi, guhingura ivyuma, ibinyobwa n'ibindi. Mwarahaye akazi abantu benshi, muratanga amakori n'amatagisi, muranasahiriza mu bikorwa bimwe bimwe mu vy'imibano nko kubaka canke gutanga ibikoresho mu mashure, amavuriro n'ibindi. Abene gihugu basanzwe nabo nyene bari ku kivi ndabashimiye, baritaba ibikorwa vy'agatasi, ivy'impeshi n'ivyo mu myonga. Ubu mbere barateye iyindi ntambwe, basigaye barima no muci, igihe tuzi twese ko cyahora kirangwamwo ubunebwe, gusesagura mbere n'ingeso mbi nyinshi. Ubu n'abakozi b'ukuri n'abanyamwete. Naho biruko sinorangiza ntakebuye abataratahura ibidindiza iterambere ry'abantu. Ku bantu b'ibinebwe ngira mere nk'umutumwa Paul igihe yahimiriza abanyatesalonika, kuko akari mu mpene niho kari no mu ntama. Niho yavuze ati turumva yuko muri mwebwe harimwo abirirwa biyererera bakibera ngaho ntihagire ico bakora, ariko bakisuka mu vy'abandi. Turabategetse bene wacu, nimuhunge uwo muvukana wese yishinga kurera amaboko. Hagize umuntu adashaka gukora ntakaronke impembo, kandi no kurya ntakarye. Abo nibo batera ubukene mu gihugu. Namwe bakoresha, twarumvise ko hari muri mwebwe abarenganya abakozi bakorera amashirahamwe yanyu, mbere bamwe bakanka kubadeganiriza akazoza, abandi ntibabavuze, abandi nabo bakabirukana atamvo. Twarumvise kandi ko hariho utunenge mu mategeko amwe ntunganya akazi y'amashirahamwe atekanya ko umukenyezi agiye mu karuhuko ko kwibaruka aroswa igice cy'umushahara. Turashimishwa nuko indongozi zabaye koko indongozi mvyeyi z'ubuntu zitihuse kubishira mu ngiro. Turasavye abijejwe ko bokosora vuba bwango utunenge twoba turi mu mategeko ntunganya akazi n'ayagenga abakozi n'akazi abohera mu mugongo umukozi. Twarumvise ko gushika n'ubu hariho abakoresha batarategera akamaro k'amashirahamwe aranira agateka k'abakozi, ndetse badaha n'ijambo abo bakoresha. Nabo ndabategetse kubitegera no kuja inama n'ingingo, kuko umukozi si igikoresho bakoresha giheze bagatangaho. Umukozi n'umuntu yazanye umutahe w'ubwenge n'inkomezi kugira ngo mushire hamwe mugwize umwimbu. None rero ku mwimbu mwarose, umwe wese naronke ibimubereye, umwe wese atange ubushobozi bwiwe, umwe wese aronke ibijanye n'ico yakoze, naco kikaba kibonekera ku mwimbu. Mu mashirahamwe agwiza umwimbu y'igihugu, n'ubu ngirasubire gutera kamo abayarongoye. Mumenye ko ajya amashirahamwe atamutahe w'amahera mwayazanyemwo, nyene umutahe ni igihugu. Nico gituma mwobumbwa n'impembo yanyu, inyungu nayo ikaja gusahiriza mu vyankenerwa vya bene gihugu. Ntituze dusubire kumva mwakuyeko n'akavunji ku nyungu. Nimwaba mutaberewe n'impembo murabivugira ahabona, hanyuma tubitorera umuti. Dusavye amasendika y'ayo mashirahamwe kurikanura, muharanira inyungu z'igihugu, mudeme ku rutoki abanyuruza canke basesagura itunga ry'igihugu. Ku barundi bose iyo bava bakagera, mugume muzirikana ko muri uyu mwaka w'umunyamwete umurundi wese ahamagariwe kugira icyo akoze kugira Burundi bushike kwihangiro ry'igihugu giteye imbere. Tuvuze iyo abarundi bava bakagera, tuba tuvuze n'abarishwi bakorera mu bindi bihugu. Nabo nyene bahamagariwe kuvoma batahana kugira bazoronke aho bazoshikira batashe.
barundi kazi mwese. Mu Giswahili abakurambere baramaze bati hudharau kazi hufa maskini. Kubatumva urwo rurimi ngo winenaguza akazi ugapfa uri ntaho nikora. Imbere yo gusozera ndasubiriye gukebura abarundi bose ngo musezerere burundu ibintu byo kunebagura akazi mufise. Uko kari kose gakore kuko akugaya hari abandi gatunze mu iteka ryabo. Ntihagire uwurera amaboko ngo yabuze icyo akora. Uwukora niko gutanga inyishu ku bibazo byose abarundi babaza bijanye n'amikoro make. Ni ngaha mbere nsozerereye nsubira kwipfuriza abakozi bose umunsi mukuru mwiza, muhimbaze mwibukanya ibikorwa bisigaye mutegerezwa gukora, maze mwihe intumbero nshasha izotuma umwaka uza nk'aya mango mushika ku mwimbu ugatera iteka n'igihugu cyose. Umunsi mukuru mwiza mwese, murakoze, Imana ibaheza.